Usai menggelar salat duha wan doa bersama, calon wali kota Banjarmasin Ibnu Sina beserta bininya Siti Wasilah wan anak sulungnya Jundi Muhammad didampingi calon wakil wali kota Banjarmasin Arifin Nur beserta bininya menuju TPS 02 memberikan hak suaranya dalam pilkada serentak tahun 2020 sekitar pukul 9.00 WITA. Usai menggelar salat duha wan doa bersama, calon wali kota Banjarmasin Ibnu Sina beserta bininya Siti Wasilah wan anak sulungnya Jundi Muhammad didampingi calon wakil wali kota Banjarmasin Arifin Nur beserta bininya menuju TPS 02 sekitar pukul 9 WITA. Lantaran kada jauh dari kediaman, maka pasangan calon nomor urut 2 beserta keluarga berjalan batis menuju lokasi pemilihan suara baisukan Rabu 9 Desember 2020. Sepanjang jalan menuju TPS, sang petahana pun menjumpai bubuhan warga sekitar untuk bersilaturahmi. Sebelum memasuki area TPS, rombongan diminta membasuh tangan kemudian dicek suhu tubuh. Menunggu panggilan oleh petugas TPS, Ibnu Sina wan keluarga diminta menggunakan sarung tangan plastik nang disiapkan oleh petugas KPPS. Kada berapa lawas menunggu, Ibnu Sina beserta keluarga diminta mengambil surat suara wan menuju bilik suara. Iya, tintanya. Kiri kanan? Serah ya. Kiri lah. Calon Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, berharap agar pelaksanaan pesta demokrasi di Banjarmasin berjalan aman wan damai hingga proses perhitungan nanti. Menurut Ibnu Sina, banyak nang kada terduga terjadi di Banjarmasin menjelang pelaksanaan pilkada, sehingga diharapkan setelah pilkada siapa pun nang nantinya menjadi pemimpin Banjarmasin bisa bersama-sama bersatu dalam memajukan kota Seribu Sungai ini. Terima kasih, kami sudah melakukan pencoblosan sesuai dengan hak warga negara, dan ini sudah ditandai tinta, dan kami berharap pelaksanaan ini bisa berjalan dengan lancar dan sesuai dengan ketentuan jam 1 siang sudah selesai. Pencoblosan ini bisa segeranya dilakukan perhitungan. Tentu kami juga berharap bahwa proses demokrasi yang ada di Banjarmasin bisa lebih baik lagi, karena seluruh kontestan saat paslon-paslon itu berkampanye, ulun kira tidak ada yang sampai menjurus pada black campaign, dan kita bisa menunjukkan bagaimana marwah warga Kota Banjarmasin yang punya adat istiadat budaya, ya, dan mudah-mudahan itu bisa dijunjung tinggi. Artinya ini adalah sebuah proses demokrasi yang mudah-mudahan bisa mendewasakan. Kami juga bersyukur tahun ini banyak hal yang tidak kita duga terjadi di Banjarmasin, dan mudah-mudahan itu mengembalikan proses demokrasi ke jalan yang benar. Putra sulung Ibnu Sina, Jundi Muhammad, menyatakan, wayah melakukan pencoblosan perasaannya biasa-biasa saja, namun sedikit mengalami kesulitan wayah melakukan pencoblosan lantaran tangannya memakai plastik. Pilkada ini. Dan apa tadi? Dari mengenai mencoblos pertama. Pengalaman pertamanya. Biasa aja ya, pengalaman pertama biasa aja. Cuman tadi pas pencoblosan agak nggak biasa kan, pakai sarung tangan, agak ribet buka kertasnya, udah aja. Pertama kali, apalagi di pandemi lah. Nah, jadi tadi Jundi kendalanya memang dari di sarung tangan gitu lah.